Hello, sopite ho, amasapen tah in Kuki Mix Movies Explainer in kahin lemsoh kei uve. Nangho ngailutna kachan jal in 3K subscriber ihung val tauvin, subscribe eina bolpeh ho le eina vetpeh ho, eina ngaipeh ho jouse, nabonchau chungin amasapen in kakipana thu kahin sei masapen in ahi. Tuchunga hin, lungset umtah South Indian movie khat, Dear Papa kiti film explain ana bol u hite. Hiche film a gollhang pa hi, konte 24 sunga, konte 18 ana imu jin, ama hin konte gup sung seh seh hi, nikho khat sunga phat ana nei jin, hiche konte gup sunga hi, a upa chanu toh, ama hinkho le adongmanu toh akimanchah nau, lungset umtah, explain ihin bol diu ahi. Explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat pat na hin, insung nomtah khat hi hung kimun ahi. Hiche insunga hin, mi ni nupa hin chanu khat ana nei lhonin, hiche achanu min lhon chu ahile Varu akitin, pasal pa dinga asopipa min chu Bharat akitin ahi. Tuni nikhoa explain hin bolna diuva, main character a pang dipa chu hiche Bharat hi ahitai. Amaho jong hitichun insung nomtah hin ana cheng uvin, hinlah Bharat hi isei ma bang uva chun, konte 24 sunga konte 18 hi ana imu ji ahi. Nikhat hi amaho jong restaurant khat na hin nekhom dingin ahung tauvin ahile, amahon jong kipah thanom tah chun neh ding chu ahin ne tauvin, hiche pet laitah hin gollhang pa hin apam langa hin mi genthei tah khat, chapang khat hi ahin mutan. Hiche chapang pa hin restaurant panga nehthei lim kitah ho chu aduchan ana veve jengin ahi. Gollhang pa Bharat hin waiter ho koma chun hiche chapang pa dinga chun aduchat ho chu order abolpeh in agathahpeh tan ahi. Hiche nikho hin, hiche lai muna hin nungah melhoi tah khat jong hi ana um kit in ahi. Hiche nungah nu jong hin, hiche chapang pa hi amu jeh a chun, gollhang pan abol bang banga chun, aman jong ana bol kit tan ahi. Hiche jeh chun waiter hon jong hiche chapang pa chu nungah nu le gollhang pan a order peh thil ho chu agape lhon tan ahile, hiche hin waiter teni chu akihou lhonin, kon nahung thahsah ham tia akidoh tona lhon ahin, akhat pan jong nungah nu chu aga koh in, khat pan jong gollhang pa chu aga koh kit tan ahi. Hiche hin nungah nu le gollhang pa chu aga kiveto lhonin, akimuto masat pen lhon ahi vanga chun, lungguh hin kilungsetna, kingailutna chu ana nei lhon pai tan ahi. Hiche jou hin nikhat hi, gollhang pa hin part time a na ana tohna hin, ama hi award ana pe tauvin ahi. Ama hin konte gup seh seh na ana toh ji vanga hi, delivery a pang aloi agol ho sanga chu ama hi alhoh jong ana kichem jo, gang jong ana gang jo ji dan ahi. Hiche jeh a chu award ana pe u ahi. Hiche nikho hin nungah nu jong hiche muna chun ana hungin, hinlah imacha chalouvin ana kile kit tan ahi. Hiche jeh a chun gollhang pa Bharat hin manager pa koma chun, i dukan uva nungah melhoi tah khat in thil ahung chogoh in, akeuvin akile e, ken gapui kit inge atin, award ana peh nau thilsan ho chu ana dalhan, nungah nu lang chu ana del tan ahi. Hinlah nungah nu hi sandal ho kijohna hin ana vahlut in, adei angai chu ana kihol tan ahi. Hiche jeh chun gollhang pa Bharat hin, hiche lai sandal joh a pang pasal khat koma chun avon ho aga kikhelpi in, nungah nu koma chun aga chephei in, itobang sandal nadei ham tin aga dong tan ahi. Hiche chun nungah nu in jong a sandal deichat chu ahin vetsah in, hiche jeh chun gollhang pa jong ahung kile kit in, dukan ngah pa koma chun, hiti tobang sandal hi hin holdoh lo jin atile, hiti tobang chet chu amu lou jeh in, themkhat ajat chom jep khat hi ahin choidoh tan ahi. Hiche chu gollhang pan jong kipah tah chun nungah nu koma hin ana cho jin, aman jong sandal chu aga sehpeh jeng tan ahi. Hiche jong hin nungah nu chun mailhai sel in gollhang pa chu ana ve kit in, ahinlah chomkhat jouva hin nungah nu in gollhang pa koma chun, nei ngaidam o, keiman hiche sandal hi kadei poi. Kei sandal dei chu jat chom bele ahi atin, aphone a sandal lim chu ana vetsah in, keiman hiti tobang bang hi kadei ahi. Google hon jong kana hol in, dukan jouse kana hol tan, hinlah kamu jou poi. Neihin holpeh thei ding ham atile, gollhang pa in jong, na address ho chu kakom in dalhah in, keiman nahin holpeh ingting, nahung thahpeh nange, ana tin ahi. Hiche jou hin gollhang pa in jong, hiche sandal chu muntin hi aga hol in, ahin muntin ahol vanga chun ana mu jou tapon, lungguh a lungset angailut nu ding ahi jeh a chun, ichan gei genthei thoh ding hen lang, ichan gei hol ding jongle tin, ana hol lele jengin, anahna hin, hiti tobang sandal sem hi mi khat seh seh bou hi agamudoh tan ahi. Hiche phat na chun ama jong hiche lai mun a chun kipah tah in agache tan. Aman jong sandal sempa koma chun, He pu, hiti tobang sandal hi lungset tah in neisempeh in, atile, sandal sempa jong chun, Khat seh seh ahi dile kasem theilou ding ahi, khat seh seh semna dingin phat kaneipoi, ana tin ahi. Hiche phat na chun gollhangpa Bharat jong chun, Ahipoi he pu, kalungset kangailut nu ding ahi jeh in, lungset tah in neisempeh teitei jin, ana ti tan. Hiche jeh a chun tehsepu jong chun, Hitia lungsetna thu seina ding ahina chule, nasempeh tange, kipah tah in inlang in che tan, ana ti tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin tehsepu in jong sandal chu ana sem chai tan, a in uva hin ahung thahsah tan ahi. Hiche phat na chun sandal chu kipah tah in gollhangpa in jong ana chojin, agari neo a chun nungahnu umna langa hin ana che tan ahi. Nungahnu hi doctor khat jong ana hi kit dan ahi. Gollhangpa jong nungahnu umna langa chun ana che in, hiche sandal chu nungahnu ana pe tan ahi. Nungahnu hi gollhangpa chunga chun ana kipah lheh in, mailhai sel in, gollhangpa Bharat bou chu ana ve jing tan ahi. Gollhangpa Bharat hin imut sao natna anei jeh hin, ama hin phat ana kisemtuh chet jeh in, sun konta 10 le imut chu ajing nikho nilhah lang konta 4 le bou hung khang bep ji ahin, hiche jeh a chu ama hin phat ana kisemtuh chet ji ahi. Nikhat hi ama jong anatohna a pat na chun, inlang hi a imut phat alhin phat na chun, thidel a hin ahin del tho jeng tan. Hiche pet laitah hin, nungahnu hi gollhang phabep hin lim kikap khompi ding ahin ana tem tauvin ahi. Ahinlah nungahnu hi ana nop lou jeh a chun, agari neo chabi chu ana lahpeh tauvin ahi. Nungahnu in jong, iti nangho kihe khalou a, ken lim kakilah khompi thei diham, hithei ponte, ana tin ahi. Hitia ahuhdoh ding angaichat laitah hin, lunggu a ana lungset jing Bharat chu ahung tan ahi. Hiche phat chun aman jong kineppi tah a chun, gollhangpa Bharat kom langa chun agache tan. Neihuhdoh in, hiche gollhang phalou ho khun lim kikap khompi ding eitiuve, ana tin ahi. Hiche phat na chun Bharat jong ana chephe jin, tuni lhah hi lungset tah in ngaidam uvin, nidang tengle kikap khompi uvin, agari neo chabi peuvin, atile, khat ho chun ahin da jouvin, lim khatvei eikikappi poupou leu, agari neo chabi kapeh jeng diu ahi, keihon ama imacha lo pouvinge, ana tipeh uvin. Hiche phat na chun Bharat in jong nungahnu koma chun, ahipoi, lim khatvei seh seh bou nakikappi diu angaichat u ahi, hiche jeh a chun gakikappi jengin, atile, nungahnu in jong, ken amaho kihe khalou a iti lim kakimoh kappi thei diham, ana tikit nalai senin ahi. Ahin gollhangpa hi a imut so val jeh a chun atha jong alhasam tan, imacha chu abol thei tapon ahi. Hiche phat na chun nungahnu in jong anom lou dalou a chun, gollhang phalou ho chu lim gakikappi in, achabi chu ahin kilah in, gollhangpa koma chun, hiti ding ahin kana gel poi, atin, lungna tah chun ana dalha tan ahi. Nungahnu hin gollhangpa natna hi ana hetdoh lou ahi. Jingkah ahung khah khah hin, nilhah a aumchan ho chu ahin geldoh tan ahi. Hiche phat na chun ama jong hiche mi phalou ho koma chun ache in, nungahnu chu video call abol in, gollhang phalou ho chu leng lah lah chun akhen in, hiti chun nungahnu chu ana vetsah tan ahi. Hiche hin nungahnu jong ana kipah sel kit tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa jong a doctor pa koma hin agache tan. Doctor pan jong, ilungset ingailut nu le i doctor pa koma imacha i umlou ding ahibouve. Nalungset tahtah ahile, nanatna ho hi seipeh jengin, atile, gollhangpa in jong, kanatna ho hi kaseipeh ahile, alungsetna jong kachan jou lou ding ahitai, ana tin ahi. Hiti hin gollhangpa le nungahnu jong hi ahung kilungset lhon tan. Jan khat hi nungahnu le gollhangpa jong inlang ahin jot lhon na hin, gollhangpa hin agari tol chu atol thei tapon. Ajeh chu ama hi a imut phat chu lhinga ahitai. Amit achao le luh jeng tan. Hitia gari ahin tolna hin, traffic police inspector khat hi ahin tatkha tan ahi. Hiche jeh chun amahon jong thana koi ding ahin ahin puilut tauvin. Gollhangpa in jong inspector pa koma chun, kei themmo ahi tin ngaidamna thumin, nungahnu in jong, jingkah tengle kimuto tate atile, gollhangpa in, ken nahin phone nange, olin kimuto tate ana tin, hiti chun ana soldoh in, ajing nikho hi ahung lhung tan. Gollhangpa jong thana aumna lai chu nungahnu hin ahin het phat in, news channel ho hi ahin kou khomin, thana chu ahin dellut pai jeng tauvin ahi. Hichea chun inspector pa hin, ken thana kakoi nahisah ham, ama imu ahi. tuchan geijin athou thei tapoi anatin ahi. Hiche nikho hin nungahnu in jong gollhangpa natna chu ahin hedoh tan. Hiche jou phat chomkhat jouva hin nungahnu in gollhangpa chu ahin kimupi in, kei toh kilungset kingailu dingin nalhing jou poi. Hitia natna nei toh kei iti kakingai thei ding ham atin, gollhangpa chutoh kikhenna chu ana nei lhon tan ahi. Hiche jou hin Bharat, a upa chanu Varu chutoh restaurant khat na aum pet lhon hung kimu tan ahi. Hiche nikho hin Bharat upa teni hin Bharat hi phone ahin bol lhon in, thukhoh tah khat hi sei ding ahin ti lhon tan ahi. Ahin hiche nikho hin Bharat in phone pick louvin, achanu Varu joh hin ana pick kha tan. Varu in jong asuh asah ahet lou jeh a chun, hung loi loi lhon in atin, phone joh chu ana thapeh tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa Bharat unu teni umna lang chu hung kimun. Amani hi gari khat in ana tat khan, hitichun thina chan gei hi ana toh lhon in ahi. Gollhangpa unu teni hi amani chang kisukha ham, ahilouleh min asuhkhah thu ham ti hi achaina lang teng hin het diu ahitai. Hiche jou hin gollhangpa chu police hon phone ahin bol pai tauvin, a unu le a upa thi thu chu ahin seipeh tauvin ahi. Hiche jeh chun gollhangpa Bharat in jong achanu Varu chu akipuijin gangchel in a unu le a upa thilong umna lang chu ana delphei pai jeng tan ahi. Hiche jan a hin jong gollhangpa chu a imut phat chu ahung lhing tan. Hiche jeh chun imacha la alo thei pon, a upa chanu Varu chu apom in, a op chunga hin alupsah in, apam lang touna khat na hin, lonlhi long pumpum le pona pumpum a chun ana imutpi tan ahi. Hiche jou hin doctor hon a unu le a upa long chu pohdoh ding ahin ti tauvin, aloi khat hin ahung sasah tan ahi. Hiche nikho jeng a hin jong gollhangpa hi ana imu nalaiyin, suhkhah but chu ahipon ahi. Achanu Varu in jong gollhangpa golpa koma chun, kapa neo neisuhkhah peh uvin, ana tin, lungna tah chun lonlhi pumpum a chun ana seijin, ahin apa neo Bharat chu suhkhah jou ana hipon ahi. Hiti hin lungset umtah in a unu le a upa long kikah a chun ana lupsah uvin, amaho dinga athupi pen athi nikho uva akigo niu hi ahin, ahin gollhangpa Bharat hin a unu le a upa long jong hi ana hal man lou ahitai. Hiti hin ajing nikho hin nilhah lang kontali chu ahung hi kit tan. Gollhangpa hi ahung khang tan ahi. Ama jong hung khah khah hin achanu Varu chu ahin hol le le jeng tan. Mun khat a hin genthei tah hin lungset umtah in achanu Varu chu ana imu tan ahi. Hiche phat na chun ama in jong achanu Varu chu ahin pom in hospital lang hi ahin delpi jeng tan. Hiche nikho hin doctor pa in Bharat koma chun, cha nei seh seh hi mipa hina ahipoi. Mipa khat hi ahile, icha in ipi ane a ipi adon ham vetphat peh angaije. Ama hi ve in, ni thum ni li lang an ne lou tui don lou ahitai, ana tin ana housen ahi. Hiche nikho hin Varu in, He pa neo, nei ngaidam o, kei jeh a doctor hon nahouse e, ana tin ahi. Jingkah khat hi Varu jong school a dingin ahung kigo tan ahi. A school u chu amun jong ana het lou ahi. Ajeh chu apa neo hin ama hi school a niseh a agathah jeh ahi. Ama jong hiti chun bus khat na hin atoudoh in school mun lang chu ana jon jengin, ahin bus in hoilang ajot ding ham ti jong chu ana het lou ahi. Bus conductor pu in jong hiche chapangnu koma chun, hoilang che ding nahi ham boi, atile, school che ding kahi e, ati phat in, na school u amin ipi ham, atin adong tan ahi. Hiche phat na chun chapangnu in jong a school min u chu aseile, nangho school hin khel tauve boi, hiche lai station a hin kum in lang nale jot kit angai tai, ana tipeh in station khat na chun ana kumsah tan ahi. Hiche jou hin chapangnu jong genthei tah chun ana vah le le jengin, mi anu apa toh kipah tah a alenkhom ho chu ave in, lonlhi long pumpum a chun ama aloi agol bep ho neh ho chu aven aducha lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouva hin police inspector khat koma hin ache in, ka school u kakihol mo e, lungset tah in kapa neo phone neibolpeh uvin, ana ti tan ahi. Hiche nikho hin police inspector pa hin chapangnu I card chu ana ven. Inspector pa hin jong hiche chapangnu hi ana ngailu tum lheh in ahi. Ipi jeh a lungsetna angailu tum ham ti hi achaina lang teng hin het diu ahi. Hiche phat na chun inspector pa in jong gollhangpa chu phone ana bol tan. Ahin gollhangpa hin a phone gin chu ana japon, ajeh chu hiche pet laitah hi gollhangpa imu nalai jeh ahi. Phat chomkhat jouvin chapangnu in jong, kapa neo ahung khah khah le eihin phone tante, ana tin ahi. Hiche jeh chun inspector pa in jong chapangnu chu police station a hin ana puijin ana umsah in ahi. Bharat jong ahung khah khah hin a phone a miss call um chu amu phat in aga le kol in ahile, inspector pa in Ahin houvin, nachanu kakomin aume, police station a pat in hung kipuijin ana ti tan ahi. Bharat jong police station langa chun aga chen, achanu chu aga kipuijin, hiche nikho hin police inspector pa hin a address ho chu ana jihsah tan ahi. Hiti hin Bharat in hinkho genthei tah hin ana mangin, hiche phat na chun aman jong, kachanu hi kakoma aum sohna ahile, ahinkho a imacha kabolpeh theilou ding ahin, hiche jeh hin hostel in koi jing kating, keiman sum le pai holna thei thei in hol leng, aman jong ahinkho a thil khat khat beh ahin kiboldoh thei ding ahi ti agelin, hiche jeh chun gollhang pa in jong achanu Varu chu hostel a koi ding ahin ahin pui tan ahi. Hiche nikho hin Varu jong hin apaneo Bharat koma chun, He paneo, lungset tah in neidalha hih beh in, kei nang toh kikhen thei ponge, eini ikikhen a ahile kon navetkol ding ham, atin lonlhi pumpum a chun ana seijin ahi. Ahinla gollhang pa in achanu angailut val jeh a chun, Boi, ken niseh a kahung vil jing ding nahi, hiche laiya hi na um ahile, neh le chah hoitah a namu ding, chuteng le naloi nagol ho toh kipah le thanom tah a na umkhom diu, nahung let teng jongle mi thupi tah khat nahung hi ding ahi, hitia hin semdohna dinga hi nanu le napa koma kana kitepna ahi boi, atin lungna tah le lhilong pumpum a chun hahsa lheh jongle achanu Varu chutoh ahung kikhen lhon tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che in, nikhat hi gollhang pa jong a inchung lang uva aga vale le na ahin, nungah nu chu ahin mudoh tan. Gollhang pa in jong alungset angailut nungah nu koma chun, Iti dan a nang hiche laiya hi na um ham, atile, nungah nu in jong, Keiman nangma nalhahsamna chu, injole kei jong nang bang banga kalhahsam kha ding ham, kana ti a kati naja ahin, hinlah tuni nikhon vang nang lhahsamna chu kei lhahsamna a kagel a, Varu jong hi keima mopohna hiding ahitai. Tuni nikho a pat na na in chu ka in hiding, nang lhahsamna a kithopi dinga numei hina a pang dinga hung kahitai, ana tipeh tan ahi. Hiche jou hin nungah nu in jong chapang nu Varu chu akipuijin gollhang pa Bharat koma pat na chun ana vahdoh tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jou lang peh hin nungah nu le gollhang pa jong police station a hin aga che lhon tan ahi. Hiche nikho hin police station a ana um pa police inspector pa hi abul langa chapang nu Varu ana sasah pa chu ahitan ahi. Inspector pan jong ipi thu hitam atile, Kachanu chu kamansah kit tai, lungset tah in neiholdoh peh uvin, ana ti tan ahi. Hiche jou hin inspector pa in jong police station umna jouse a hiche chapang nu hi aholna diuvin thu ana pehsah tan ahi. Bharat in jong achanu Varu man ho chu ahin hol le le na ahin, a unu le a upa that ho hitoh ahung kisuto tauvin, amaho jong hin Bharat hi ahin man kha tauvin ahi. Hiche phat na chun Bharat in jong, Ipi dinga ka unu le ka upa chu natha u ham? Ka unu le ka upa natha jeh uva nangho jong khatcha kahing hoilou diu ahi, ana ti nalai jin ahi. Hiche nikho a Bharat man ho lah a lamkai len pen pau hi amin Doctor Swami akitin, ama hin nungah ho hi ana mat jeh a, hitia chu louva pat na nao ana vopsah jeh a, hiche chapang chu ana joh ji ahi. Hitia hi ama ana kisasa a, business lentah bol ana hikit ahi. Hichea hin doctor pa hin Bharat koma chun hitin ahin seitan ahi. Keiman numei ho hi kaman jin, mun khat a hin kakoi jin, amaho chu louva pat in nao kana vopsah jin, ahinlah uichal vom le lut khat kakoi khat pa hin numei khat hi ana deichan, mun khat a hin ana puidoh in, hichea pat a hin hiche numeinu hi ana jamdoh kha in, kaloi chapang hon jong anung adel nauva hin, na unu le na upa hin hiche nu hi ana jampi hon in, hiche jeh a chu na unu le na upa jong hi kana tha kha u ahi, ahin tidoh tan ahi. Hitia Doctor Swami in ahin sei jou jou chun, gollhangpa jong alung hung hang behseh in, aman ho sese chu leng lah lah hin ahin khen in, ahin ban tha gam tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin, gollhangpa in jong hiche lai muna ahen ho numei ho sese chu ahin lhadoh tan. Ahinlah, achanu Varu vang ana mudoh lai pon ahi. Hiche jou hin police inspector pa chun gollhangpa chu a pistol in ahin doi tan ahi. Hiche phat hin gollhangpa in jong inspector pa koma chun, "Sir, hiti ding ahin kahin gel poi," ana tin ahi. Hiche inspector pa hile Doctor Swami chu ana kikhut jop lhon dan ahi. Hiche jou hin inspector pa hin ahinkho thusim chu ahin sei tan ahi. Inspector pa jong hin chanu khat ana nei a, hiche achanu hi thisan ngaicha ana hi kit dan ahi. Hiche jeh a chu hiche chapangnu hitoh athisan hon ana kibah jeh a, inspector pa hin abul langa a ID card ana mu a pat a chu chapangnu thisan a pat a hi achanu chu huhdoh ding ana got jing chu ama mama hin ana bol ahi. Gollhangpa jong a imut phat chu alhing tan. Ama jong khohelouva chun ana imu tan. Ahinla hiche pet laitah hin chapangnu chu ahung vahdoh in, "He pa neo," tia ahin kou le, gollhangpa Bharat jong chu ahung kinglap jengin, hiche phat na hin doctor pan ana sei minthangpa, mihoimopa chun chapangnu chu adelin, pom mang ding ati laitah hin, inspector pa chun mihoimopa chu a pistol in akaplih tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa in jong a imut soh pumpum a chun inspector pa chu athatdoh pai tan ahi. Bharat in jong inspector pa hi atha jou jou hin achanu chu ahung lhai phe jin, Bharat le achanu Varu jong chu kipah thanom tah hin ana kikolto lhonin, damsel cha chun ana kimuto kit lhon tan. Amani jong ana kipah lheh lhonin, hichea hin i film u jong akichai jin, explain ibol nau jong akichai tan ahi. Lungset in like, share, subscribe ihin bol diuvin ikitem uvin ahi. Aban hiche channel a ihung kimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.